Zaum no qhov thib peb, qhov thib peb yog dab tsi? Koj yuav yog ib tug tub tus ntxhais kawm ntawv keej los kawm tau zoo, qhov thib peb yog koj yuav tsum tswj kom tau koj lub siab tiag tiag. Koj yuav tsum tswj kom tau koj lub siab tiag tiag. Txhais li cas? Koj tsis txhob mus ua si. Txoj kev ua si, piv txwv tias tham hluas nkauj los yog tham hluas nraug, siv lub sij hawm nyob yam tsis npoj qab haum cia li dhau lawm. Koj nco ntsoov koj yog tus neeg kawm ntaub kawm ntawv, koj yuav siv lub sij hawm loj thiab ntau tshaj plaws rau koj txoj kev kawm, noj caj koj pab koj niam thiab koj txiv ua hauj lwm. Yog li ntawd yog ib tug tub kawm ntaub kawm ntawv, tsis txhob maj tham hluas nkauj hluas nraug kiag, rau siab ntso siv lub sij hawm kom tseem ceeb rau yus txoj kev kawm. Txhob mus nrog tej phooj tej ywg haus dej haus cawv, txhob mus nrog tej phooj tej ywg tso dag tso luag, mus ua si rau tom tej tim tej rau tom luag tsis los cia li mus pw tom luag lawm. Peb yog ib tug tub ntxhais kawm ntaub kawm ntawv nyob rau yaj sab, peb tsis nyiam tej qhov zoo no. Ntseeg tau hais tias koj niam thiab koj txiv los yeej tsis nyiam qhov zoo no ib yam thiab. Yog li ntawd, yuav tau khoov kom tau yus lub siab tiag tiag. Qhov thib ob tuaj, yog koj yog ib tug tswj tau koj lub siab lawm, koj nco ntsoov qhov thib ob, koj tsis txhob lin kij las kws ntais. Koj yog ib tug tub kawm ntawv ntxhais kawm ntawv lawm, koj mus ncaws npas, koj mus ntaus npas thiab koj ncaws pob tawb ncaws kab tob ntawd, koj txhob siv lub sij hawm ntawd, koj yuav tsum tswj kom tau koj lub siab tiag tiag. Tswj kom tau tiag tiag, vim koj mus ua tej yam ntawd koj yuav tsis siv sij hawm tsawg, yuav tsum 2 mus rau 3 xuab moos toj ib hnub. Yog koj ua li ntawd txhua txhua hnub ces koj yuav tsis muaj lub sij hawm los saib ntawv. Thaum koj rov qab los txog tsev ces koj sab li sab xwb ces koj yuav pw lawm, koj tsis muaj lub sij hawm saib ntawv, koj saib tsis laib ntawv lawm. Ces yuav dhau pas ua ib tug neeg tsis xav saib ntawv, yus tsis saib ntawv, ces yus yeej tsis laib ntawv. Ces yuav tau pas xab caj tiag tiag tej qhov zoo li no. Nco ntsoov, nco ntsoov thaum kuv yau, yog kuv mus ncaws pob tawb los yog kuv mus kov pob tawb, kuv mus ua si ib hmos ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub kuv los noj mov li. Qhov no yog qhov lawv cem tiag tiag. Koj yuav tsum ua kom tau li no, siv lub sij hawm koj mus ncaws pob tawb ntawd, txawm koj tsis pab cov laus los koj los saib ntawv, lawv pom lawv zoo siab lawm. Qhov no koj tau tswj kom tau. Qhov thib peb tau ntxiv, koj yog tus neeg txom nyem lawm koj twb nco ntsoov koj txhob siv nyiaj ua dog ua dig, txhob yuav tej khau kim kim, tej khaub ncaws kim kim, thiab txhob siv nyiaj mus yuav tej qhob noom noj tsis tsim nyog koj noj. Koj nco ntsoov koj yuav tsum siv nyiaj tseem ceeb rau koj txoj kev kawm loj tshaj plaws. Nco ntsoov yog neeg txom nyem txhob siv nyiaj yam tsis muaj qab hau. Qhov thib plaub tuaj mus ntxiv, txhob kov kem. Nim no tsis hais peb cov kawm mos tub mos pais raws kawm pab thum los yog twb kawm ib xam xab phob lawm, kov kem yog ib qho puas tsuaj loj tshaj plaws tam sim no tej tub tej ntxhais tsis kawm ntaub kawm ntawv, thiab koj tseem yuav xiam koj lub qhov muag thiab, koj tseem xiam koj lub hlwb thiab. Vim li cas hais li ntawd? Koj tua kem ces koj yeej tsis muaj lub sij hawm pais saib ntawv li lawm, vim muaj cov kem online nim no lawm, ces tsis yog koj ib leeg tua xwb, ho muaj peb plaub leeg tuaj pw los yog lawv nyob tom lawv tsev los yog nej nkag ib lub laj npau pais ces tua ces koj hais lus rau kuv, kuv hais lus rau koj, peb sib pab tua lawm, ces tua tag hnub tsis saib ntawv li. Tsaus ntuj ib tag hmo, 2 moos 3 moos lawm tseem tua kem qw hij huaj tsis tsaug zog li. Thaum zoo li no ces koj tsis saib ntawv lawm, ces koj tua kem kov koj lub xov tooj, koj yuav xiam koj lub qhov muag. Thaum koj nyob lig dhau lawm li ntawd ces koj yuav xiam xeeb pas xaj, koj yuav mob hlwb, koj yuav mob xeeb pas xaj. Nco ntsoov yus yog ib tug neeg kawm ntaub kawm ntawv tsis hais tub los ntxhais, thaum nej nco ntsoov nej hnov li no lawm, leej twg xav kawm ntawv keej tso tseg txoj kev kov kem thiab yuav kawm tau ntawv. Thiab qhov ntxiv tuaj mus nram qab, tsis txhob kov xov tooj heev dhau lawm. Niaj hnub nim no tsis hais koj los kuv yeej ntshaw kov lub xov tooj tshaj plaws li, vim muaj internet. Yog li ntawd peb yuav siv nyiaj mus yuav npas internet, peb yuav kov lub xov tooj tshaj plaws, muaj Facebook thiab YouTube. Nyiam tiag tiag, ntshaw tiag tiag, tab sis yuav tau tswj kom tau yus lub siab tiag tiag yog ib tug neeg kawm ntawv. Noj caj yus nrog yus niam yus txiv tham thiab yus mus nrhiav kev kawm. Nco ntsoov tso tseg txhob kov kov xov tooj lawm. Yog leej twg tso tseg tsis tau, lub xov tooj yog qhov loj ntawm koj, koj yuav kawm tsis tau ntawv, yuav tsis keej. Nco ntsoov, qhov no yog ib qho faj rau nej cov tub ntxhais kawm ntaub kawm ntawv yuav tau tswj yus lub siab tiag tiag thiaj kawm ntawv keej thiaj yog ib tug kawm tau zoo. Zaum no qhov thib plaub, Qhov thib plaub twb yog xab phaj veb lob. Xab phaj veb lob no zoo li cas? Yog koj qhov chaw nyob, piv txwv hais tias cov neeg tuaj kawm ntaub kawm ntawv, lawv caj niam caj txiv, nrug niam nrug txiv tuaj deb tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv, cov nyob yaj sab tuaj mus kawm ntawv nyob hauv nroog, nyob rau tej hoo hias loj, los yog hais nqaij nqaij hais tias cov twb kawm visa xab phob na yom, es tuaj kawm nyob hauv nroog doj xav, ces lawv mus xauj tsev nyob. Xab phaj veb lob nws zoo li ntawd. Ntawm qhov koj mus xauj tsev nyob ntawd, neeg qw kawg nkaus li. Koj yog ib tug neeg rau siab kawm ntaub kawm ntawv, nco ntsoov, yog neeg qw, koj yuav saib tsis taus ntawd. Ntawm qhov koj qhov chaw saib ntawv ntawd yuav tsum tsis muaj neeg qw, tsis muaj neeg vub vais koj, tsis muaj neeg mloog nkauj, hu nkauj, thiab tham xov tooj. Nco qab ntsoov, yog nej tod tuaj nyob ua ke, nej cov phooj cov ywg, nco ntsoov, yog cov ho paub lawm los tso tseg, cov tsis tau paub los nco ntsoov kawm thiab xyaum qhov no mus. Yog ib qho meem txom kawg nkaus rau tus neeg kawm ntawv. Tsis maim qhua vaj thiab tsis txhais tau hais tias kom koj txhob mloog nkauj, txhob saib nam thiab txhob tham xov tooj. Koj ua tau, tab sis lwm tus neeg yuav saib ntawv los yog neeg rau siab kawm ntawv los yog tsev neeg txom nyem los yog ua tiag tiag kom tau noj. Nej tuaj nyob ua ke, yeej vim tsis muaj nyiaj thiab sawv daws koom xauj kom pheej yig sawv daws nyob tau. Yog li ntawd, thov nej sib nkag siab. Txoj kev kawm ntawv no toob kas lub sij hawm tiag tiag. Xab phaj veb lob yuav tsum mob xoom rau koj kawm ntawv tiag tiag koj thiaj kawm tau. Lub sij hawm koj tseem saib ntawv taab txab tib rau koj cov taub ntawv, kev fwm hav ua fiam pab, koj muaj koj cov phooj ywg nrog koj nyob ntawd, saib nam luag ntsuj qees, mloog nkauj nrov li nrov, hu nkauj nrov li nrov, koj puas muaj siab koj ua puas tau? Ua tsis tau. Yog li ntawd cov paub lawm los haj yam zoo, cov tsis paub los thov nej pauv. Nej nco ntsoov, thaum muaj ib tug neeg saib ntawv lawm, nej nco ntsoov muab txoj xaim txoj npaub ntsaws nej lub pob ntseg, es nej mam li mloog nkauj thiab tsis luv kuam tus neeg saib ntawv ntawd. Nej yuav saib nam los nej nco ntsoov muab xaim txoj npaub ntsaws nej pob ntseg. Yog yuav saib hauv qhov, thov lub sij hawm tsis saib ntawv sawv daws mam saib ua ke coob coob tus. Ho yog koj yuav tham xov tooj, thov koj tawm plaws pais tham kom deb, tawm plaws lawm nraum zoov, txhob tham vub vais cov neeg kawm ntaub kawm ntawv. Lawv tsis muaj xab tib kawm, tsis hais koj los kuv yeej npau taws ib yam. Nco ntsoov, yuav tsum paub cai txoj kev kawm ntaub kawm ntawv xab phaj veb lob zoo li no. Yog thaum kawg kev kiag koj tsis muaj txoj kev tawm, kuv qhia rau koj muaj ib vib thim xwb, koj yuav tsum pauv chaw kawm ntawv. Yog nram koj qhov chaw nyob qw npaum ntawd lawm, koj nco ntsoov, koj yuav tsum mus kawm nyob hauv xab muj. Nco ntsoov, qhov no yog koj tus kheej li. Koj yuav tsum nrhiav vib thim paub paub kev hais koj tus kheej. Koj yog neeg saib ntawv rau siab ua kom tau noj. Koj hais lawv, nws tsis zoo, nyob tsam yuav muaj kev dub muag. Koj nco ntsoov tiv thaiv koj tus kheej, koj yuav mus saib ntawv lwm qhov chaw. Nco ntsoov. Qhov thib ob tuaj, koj yog ib tug neeg rau siab kawm ntaub kawm ntawv lawm, koj yuav tsum nco ntsoov nrog koj cov phooj ywg thiab ua phooj ywg rau cov neeg rau siab kawm ntawv thiab kawm ntawv keej li koj. Kawm ntawv keej tshaj koj mas haj yam zoo, koj yuav tau thov nws pab thiab koj yuav tau kawm ntawv neeg. Nco qab ntsoov, tsis maim qhua npab hais tias koj yuav tsum muaj cov neeg kawm ntawv keej, koj thiaj nyiam koj thiaj nrog lawv, thiab koj yuav tsum nrog tus neeg kawm ntawv xwb, nws tsis zoo li ntawd. Tab sis koj nco ntsoov, yog koj nrog cov neeg tsis saib ntawv zoo li no nyob, neb kawm ua ke, koj saib ntawv tuag nthi, nws kaij xwb. Tom qab ntawd kuaj kas tawm los koj qhab ne me rau nws los yog tias loj ib yam. Lawv twb tsis kawm ntawv, lawv yuav hais rau koj tias tsis saib ntawv. Koj tsis pom lawv saib ntawv li, ces koj cia li dhau pas ua ib tug neeg tsis saib ntawv tsis mob siab tias. Nco ntsoov qhov no yog ib qho rau koj. Dhau tuaj mus ntawd, koj cov phooj ywg ntawd nyiam hu nkauj, nyiam saib nam, nyiam mloog dab neeg, koj tus kheej yuav cia li pais xyaum li lawv tus kheej. Vim txoj kev ntawd yog txoj kev lom zem thiab heev tshaj koj lawm, yog ntawd koj yuav cia li mus nrog lawv ua li ntawd, ces koj yuav dhau pas ua ib tug neeg kawm tsis saib ntawv. Nco ntsoov xab phaj veb lob yog ib qho muaj phom kab thaub rau peb txoj kev kawm ntawv. Koj yuav kawm tau zoo koj yuav tsum nco ntsoov cab nyiaj tej qhov zoo no. Nco qab ntsoov.